Assalamu alaikum, mare mo de xa kuɲona xa bismillah xa koyen noxon xibaru nga noxon be gini Soninke TV. Lenki koyen noxon xibaru ga joppana xa dangani kebe ita, kenniya autoroute la Touba kebe i gera folla xa ŋuɲi alxamisa ke koye ke noxon nga kundi. I be geni président Macky Sall a yimme a ɲi dono nga, gelli kebe geni autoroute la Touba ke inauguration ke kota nga, digan xannu be ni ge kongi dono nga kenniya nanti ke autoroute la Touba be gede wutu, Thiès katti Touba, autoroute ke kebe geni xoyta awe kefini i gollu xoru beni i gede wutu i ga kefini Sénégal émergent ke xibare nga kunga, ken kamma yani i ga kebe kongo, mare mundangana do kubeni ga ken kille wutu nanti awe nowo en po xore litini dangani moxo siringa, ado xadinga i be gana ɲi ken kille wutu kudo na ngiri Thiès katti Touba i kunga ma walla xa na wutu gelli Dakar i meya, kebe geni xoyta kille ke kamma i anna kumo tummi godeya, tugana, ke anita, gelli kebe geni xoyta alxamisa ke kota ɲani i gede a inauguration ndeberi président Macky Sall yimme, tawoye nga, dono nga. Har samare muddi mambe ya kunga, ken autoroute la Touba, kubeni gan xawa ken kille wutu do ɲaxaliye nga me nanti killi siren kita dono nga, noxumbe gedi département de Bakel ke noxu nga, buttin xasange dono nga moxo siringa do sunonge no nga siringa, fube ga tengeni katti kille be ga tengeni katti Bakel noxu keya. Bawoni kunga, ken geni xoyta, ken kille be ga tengeni katti dono nga, i do ko nanti kille ke bononte ɲana do kille be ga gelli Bakel yimme debu kudo mena xanga, ken ɲande sababu, kebe geni xoy alxamisa ke kota ɲimme, i gede taxe xore deberi na xibari sankindanon xiri kudo kebe gedi mama kunga ina jofandi, gelli ken geni xoyta fankanga. Ona Bakary Sali Diakité terinka. Ta xon lenki debu gumu ɲande meɲi nanti Bakel département lojurni beni gaye. Debu gumu ɲande meɲi lojurni beni gaye. Nke fin ba département Bakel, Dakar ba Bakel xibaru ngana jofe, gara dora suxiri nteweniya. Kebe gano nga Bakel département fontey a goma a umankante ɲana suya. Xa kebe gano torisi tangana hayla mana ɲi saka. Keme lobo gaye anna dema kitu ku filgal lobo bana ke bana doxoto Bakel. Kille kebe gawtin jimbe kat gande ina goudron lo dan kenya. Ino l'hôpital ni changer. Robinet ngant srebe ni maxa forage ngant faxina ferñe maxa ina robinet kini quoi. Bo kene kiya wala lettre ni chef gouvernement nga wala marché de ora sude berkete xoy mul kete ino muku. Donc mais ñe ke man na ña ke na ken xibar sax. Harsa, Bakel département ke xibare ɲani kunga, fo be ga tengini katti, killu gante dono nga ado xotanu po gobu nga dono nga xoy Bakary Sali Diakité gero ko moxo mbeya, ken geni xoyta, Bakel département ke, xa porte-parole nga ken geni xoy Samba Diallo, a xare digan xandu ko fo be ga tengini katti xotanu kuya ado lenki ke kota nga, i gan xawanta kefini moxo mbeya a suna ɲa bane kudo, buttin xasa kebe gedo ko a ga katono safari litini moxo mbe ona xa terinka. Xado kofo kubeni ado feddu kubeni ga xamaxa. I ga xatanga pour Bakel nan daga kane. Bon, misi misangolle kanta anta tel. Agan tel banu fe kofo suntey. Alla ga sefene département ke su toxo. Bon, xa debu gumu ku, ku ngana kefi me noxo su, sere su ga ɲandande be maxa. Debu gumu ngana kefi, gana kebe, gana kebe ko, i gana kebe, i gana fanke kebe. Kenga, ken kulla sefene département ke su toxo. Donc debu gumu ku anda ko, comment, ku ngani ko kompo na botun ko kompo. Ken taxe noxo nga, gelli kebe geni xoyta nanti xota be ga département de Bakel kamma fo be ga tengini katti yonki sahankay, ken xame toxo falle kunga, ken noxo ɲani kunga i be geni xoyta, Demba Moussa Bathily a geni tiyabin ko debi gumen représentant nga a xade digan xannu wara gelli fo be ga tengini katti toyin to ngana ɲi maxa dimma mbeya i gan xawanti wutu i diga gilli, gelli noxo mbe geni Bakel noxo ni deni noxo mbe geni Wuro Sogi ma walla Dakar i me xotanu be ni gi kita a xade digan xannu wara ona kun xa terinka maremu. Ɲana ncere nga be, a ga jogi Bakel ya. Pour na jara, i da ri yere ya. Aranta xa jari mi ga tanku. Ken dinga xa kitere, a sur ke, be ga sur ke mu. Ken nga fu be ga ken dabari, e be, le tanya de foni ken. Kon de jara, o ko ande jara. Na jara be, i be tin tele xine yi, mo ga da au moins be 400, 800 000 francs tuga. Ina laqe. Obligé, wona 400 000 francs déposé, ina toxo leqine, kut aga, i gar jar brebe, i gar tankutu, pour na a feyndi, be, wona wor kuten tuga. Kepri bre. Kepri bre. Keta xorna me raga. Xagana o xaysu, wona ko département dang ina meñi, xagana fu be ko na xana sank. Yo kiyana xana mama, gacce ma xawri. Allah ga na xade ma ti ugude. Dimmanbe ya kunga, Bakel département ke do ke butin xasa ye geme i gede ko nanti jikenge moxo sirenga, insha Allahu Rabbi, fankan ni i mugu a na fera ɲa kunga ku xotanu be ni gi kamma a na kati safarini noxun be geni commune de Nabadji Civol i kun xanu lenke kotange de demanden kita, fo be ga tengini kati 330 millions, kengeni xoyta gelli kapallenga xo bigi do France debe do me na xanga a gedi demati kenga i do ko nanti kenga a we ɲani dangani sababu ya lenke kotanga i gan kata, gelli kengeni xoyta, xotandu dan dantanto be ni gi kambani safari fo be ga tengini kati, kengeni courant karanga ado jinni me kara jin poste nanga, debu be ni ga doni ga katoni kita moxo rambeya. Har samare mo o kuyani xibaru be ni o gidi kita gelli jamane ke noxonga waccanne xana wasela tono kenda danga o tengini xada jaman palo. Mare mu, jaman palle xibaro ga telle xadagani noxumbe dono ni Congo jamane ɲayi kunga a geni République démocratique du Congo. O na xa simmandi nanti kengeni xoyta ke koye ɲemera ke ani ge ɲigan xawanta i jama ɲimmankan cugandinden deberini xa fi falley i de gelli kun cugandindo i di xata kunga ti koye, bawoni kengeni xoyta alhadi be garini kamunga ga gemme décembre ke 30 ŋa i do ko nanti sugandinde ke waccayne ɲana ke ɲayi, kebe gede ken cababu ta i do ko nanti gelli koye danginte ke, kengeni xoyta i dépôt be ga ɲi dono ŋa, élection ke yokkuni ŋa ɲi gelli taxini noxumbe ya, yimbi xore gero dono ŋa gede gelli finu ngobun bonondi ke ɲande sababu lenke kota ŋa i gede élection ku xata haranda ɲi ti a gede manxanŋen po geben deberi noxumbe geni Congo jamane ke noxo ŋa sakkati ti opposition ke karanga wona ragata nanti inchallah, kebe ge ragata kenniya koyeriye a geni alhadi kebe garini kundu décembre 30 ŋa élection ku mige ɲaŋi dono ŋa inchallah. Maremu o ga tengini xada kebe kenni fatamba ke ɲayi, fatamba ke o ga joppana xada ngeni fo be ta, kenniya nanti Angleterre jamane ŋa xoda kiti fedde be ga tina da ngeni Manchester United. I kunga kebe gi xayana kunga a toxo ngeni José Mourinho, a ke ngeni Portugal sarare manga, i de xata baka e gelli kebe geni xoyta i sigire xanga lenke kota ŋa, kebe gede ken cababu kenniya nanti koye danginte ke i gede xoda kate be ɲa i do Liverpool do mena xanga Liverpool gedi kotu binu 3 ti bi 1, gelli ke ngeni koyta xoda keti fedde ke xirisunga, ke ɲame kori tongoni yakunga, i xayandana ke i gede bogo i sigire xenga lenki ke kota ŋa. O na xa simmande a ge giri dimmambe yakunga, i de sere wutu na kello dono ŋa nanti kenna ɲano ŋa sadi sine ke ga ɲemene, sine ke nda ɲeme dimmambe, i na xayandana tana wutu. I gede i be do dono ŋa, kenni i be toxo ngeni Gunnar Solskjaer ay, a yane gelli Manchester kanan ka kunga, yer do sine ke gan xawanta ɲemene. Harsa, maremu, o na ti xadangani xadinga fo be geni xoyta Wagadu jida xa tournoi ke a xawidu harsa, troisième journée nuku, ke koye yimme noxo ɲani, inchallah, mi gede i kutun kiɲandi, kubeni gan xawanta qualifié no, o na kun xanu tu fo be ga tengini kati huitième de finale nuku ya, o na xa mamati fayinde ŋa lenki ke kota ŋa, o de kuya kita xadangani xa koye noxon xibaru ŋa, o wetini xadangani o we koyriye, inchallah rabbi, do xibaru tana nu kabane ke noxo ke ngeni Soninke TV, o na ti xadangani wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.